Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы Ирон театры уагъд ӕрцыд республикӕйы адӕмон артист ӕмӕ Уӕрӕсейы сгуыхт артист Суанты Кимы номыл мысӕн изӕр «Золотой голос Осетии», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Зарӕггӕнӕджы аивадӕн табугӕнджытӕ сӕ зӕрдӕтӕм арф айсынц уымӕн йӕ фӕлмӕн ӕмӕ аив хъӕлӕс. Он шел наперекор врагу, От всей души скажи спасибо И поклонись фронтовику. Суанты Кимыл цы хӕст уыдаид 80 азы, уымӕн йӕ рухс номыры мысынмӕ ӕрбацыдысты йӕ хиуӕттӕ, ӕмгӕрттӕ ӕмӕ коллегӕтӕ. Изӕры программӕмӕ ма хаст ӕрцыдысты зарӕггӕнӕджы интервьютӕй скъуыддзӕгтӕ. Концерты сӕрмагонд бынат бацахста Суанты Кимы номыл паддзахадон националон эстрадон оркестры сӕххӕстгонд номыр. Мы постарались, ну, почти не использовать песен, которые пел Ким Семенович. Но в память, как говорится, о нем, все-таки хотелось бы напомнить нашим просто слушателям песни, которые звучали в его репертуаре. Мы их переделали, они теперь поются по-другому немножко. Но и это правильно. Ким сам никогда не пел свои песни так, как кто-то до него пел. Он привносил все свое, и это становилось эталоном. Концерт как бы отчет перед Кимом за проделанное за предыдущие годы, за 27 лет существования оркестра и, как говорится, с днем рождения, Ким, дорогой. Я все его передачи, все его фильмы, все его песни, все знаю наизусть, на зубок. И поэтому я рада тому, что сегодня здесь устроен такой вечер памяти, я бы сказала. 80 лет, конечно, было бы хорошо, если бы он дожил. Но в любом случае, те люди, которые прославляют Осетию, у них есть дата рождения, а даты смерти у них нет. Они живы в памяти людей, народа. Цоциты Фатима, Арсойты Зарема, информацион рауагъд Абон.